Ключи от нового автомобиля вручили руководству медресе для незрячих Ар-Рахим в Назране. Такой подарок им сделал депутат Госдумы Алихан Харсиев. До сих пор ученикам медресе было накладно ездить на различные соревнования, приходилось тратиться на поездки. Теперь все это в прошлом. Вручение состоялось накануне вечером. В нем приняли участие представители Совета Тейпов и Управления по делам религии. депутат шефасына Алиханга что шкайка бурж шкайка что шошт ишту хандагу бяхада ер ишту тасвир Алихан шина дага шидагу قابو تجدر انا ديك بريت خبوج ضحم بريت خبوج ضحم يعني باش ماشي يكون ايش عشان نصنا نحقو بيستا تخيو لا حدا تخيو قبيلي لا حدا وخي باش تخون زبيو ماشي نقول واحد صوت ضغط يعني خيكا برج Alيخان ماشي معشته هي خاطر وعاشقته وعاشق سبب تيب نخبر باخر نخبر باهي اسم اللي نعرج جون الحي لا تعدوت بها حنيزي حاجه يعني اوتي دال بزلها دال ازل جون بزل نخبير جون تعدو حاجه يمو صودر ازل جون حنزر غاش ديال بواتش تعبخ احتو دول جون صن يسمى Alيخان عز خرسي Alيخان دل خواستن بيبيز Alيخان بيبيز سجد وقز دالشين شام بان اغانشي صود دي دالشي احتو بقره. Сами же учащиеся медресе были приятно удивлены и рады такому подарку. Они поблагодарили депутата за оказанное им внимание.